Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Kliwon Wuku Kulantir, tanggal 28 April, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pengelolaan luu berbasis sumber ring Peken Tradisional Kota Denpasar sampun nyihnayang asilnyane. Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar nyiagayang nem mesin pencacah luu organik ring sawatara peken tradisional. Nenem mesin pencacah luu organik sampun kasiagayang ring Peken Badung, Kumbasari, Peken Kreneng, Peken Sanglah, Peken Cokroaminoto, miwah Peken Anyarsari. Kawentenan mesin inucap wantah pangupaya sajeroning nes parikrama ring peken ngutang luu ka tempat pemrosesan akhir. Pengelola pasar sampun ngawit ngelola luu organik ring wewidangan peken. Duaning asapunika, kebijakan sane sadurungnyane kantun mamargi inggih punika, pedagang utamannyane sane nganggen palinggihan kauduhang makta luunyane budal antuk kakelola mandiri. Anggota DPRD Kota Denpasar, I Ketut Ngurah Aryawan, saking fraksi Partai Gerindra, ngapresiasi pamargi inucap. Sakewanten, manut dane, kapasitas mesin sane kasiagayang inucap kantun alit, tur wau sida ngolah luu ring peken. Aryana nureksain, pedagang sapatutnyane nenten wajib makta luunyane budal, mawinan pengelola pasar patut nyiagayang sistem pengelolaan sampah profesional. Nanging para pedagang kantun katetepang milah luu organik miwah non-organik. Wusan punika pengelola pasar patut nyiagayang regulasi pembuangan tur pengolahannyane. Mesin yang saat ini yang ada di pasar, yang ada di Kota Denpasar itu adalah mesin yang kapasitas kecil. Memang betul itu ada enam, namun, apa, pelaksanaan yang terjadi hanya mengambil sampah-sampah liar yang tidak dibawa pulang oleh pedagang. Nah, menurut kami tidak relevan seharusnya sampah itu pedagang itu membawa pulang. Tidak relevan, seakan kita tidak profesional di dalam tata kelola pasar. Harapan kami, gimana pihak pasar di setiap pasar yang ada di Kota Denpasar ini harus membenahi mekanisme regulasi dalam tata kelola sampahnya. Kalau kita berikan mereka, yang penting setiap pedagang itu melakukan pemilahan, itu kuncinya. Wajibkan mereka melakukan pemilahan, namun gimana regulasi pembuangannya itu harus dipikirkan oleh pengelola pasar tersebut, gitu. Kami tidak sependapat, apa, masyarakat yang berdagang di pasar tersebut membawa pulang ke rumahnya. Kebijakan Perumda Pasar nyiagayang mesin pencacah, wantah pangupaya nees ngutang luu ka TPA, yadiastun luu organik wantah sida kakirim ka TPA ping kalih awuku, pamargi inucap cihna kasumakenan nuju pengelolaan luu mandiri ring Peken Tradisional Kota Denpasar. Winata, Bali TV. Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali ngawit 27 April ngamargiang kebijakan antuk mawali nadosang kramane ngutang luu organik ka TPA Suwung Denpasar. Munggah ring kebijakan inucap, galah ngutang luu organik wantah kadadosang ring kalih awuku, inggih punika sawilang Soma miwah Wrespati. Anutin sesela ring lapangan, Kapanggih dasan truk pengangkut sampah rauh antuk magiliran ka TPA Suwung, sadurung ngranjing, muatan sawilang truk katureksain olih petugas sajeroning mastikayang luu sané kabakta sampun mapilah anutin sorohnyané. Petugas pengawas kapah dados patpat sip kerja, sajeroning nureksain samian palinggihan sané masuk. Pangupaya punika, mangdané kebijakan pemilahan sampah mamargi becik, tur luu organik miwah anorganik nénten macampur. Para pengangkut sampah swakelola maosang, luu sané kabakta sampun kapilah olih krama saking sumbernyané, sané ngawinang samian panureksan ring genah ngranjing TPA antuk luu organik, wantah kadadosang ring rahina Soma miwah Wrespati. Iya, sudah dipilih di warga. Sudah terpilah di sana di warga dah. Kalau nggak terpilah gimana, Pak? Nggak diangkut. Diangkut, ya. Nggak diangkut. Dengan adanya kebijakan ini membuang Senin sampai Kamis, gimana menurut Bapak, pendapat Bapak? Tambah enteng. Enteng, ya? Ya, nggak berat. Nggak berat, ya. Kalau untuk saat ini mulai membaik, warga sudah mulai tertib untuk memilah. Tapi masih ada lah beberapa warga yang belum memilah. Dengan harapan saya untuk warga yang memilah agar lebih baik kembali. Yang belum memilah lebih dipilah sampahnya. Agar tertib dan pembuangan bisa aman. Tios luu saking swakelola, kapanggih taler armada saking Pemda, ring armada Pemda galah ngutang luu, ngawit galah 6 semeng kantos 8 wengi, raris armada swasta swakelola, saking galah 8 semeng kantos 8 wengi, selanturnyané, ring soroh luu anorganik miwah residu kadadosang ring rahina Anggara, Sukra, Saniscara, miwah Redité. Pamekas ring Buda, TPA Suwung tutup nénten nrima kiriman luu. Pemerintah Provinsi Bali nugesang, kebijakan puniki wantah mamargi kantos 31 Juli warsa 2026, raris nglantur ngawit 1 Agustus warsa 2026, TPA Suwung tutup permanen, pinaka pahan transformasi sistem pengelolaan sampah ring Bali. Winata, Bali TV. Indik water taxi Bandara Canggu. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Empat, ngepat juga. Ya. Tumpeng alit-alit niki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastanipun dengan bebayuhan Wrasta Vikalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, pemerintah nyiagayang selah pamargi anyar sajeroning nes kahanan macet, nglintangin rencana ngwentenin moda transportasi laut, water taxi, sane ngubungang Bandara I Gusti Ngurah Rai sareng wewidangan Canggu. Kahanan macet sane sampun dangan kapanggih nuju Kuta, Seminyak kantos Canggu, nuldulin manah antuk ngrereh selah pamargi transportasi anyar nglintangin segara. Pemerintah pusat nglintangin Kementerian Koordinator Bidang Infrastruktur kantun nyiagayang proyek water taxi rute Bandara Ngurah Rai, wewidangan Pantai Sekeh nuju Pantai Berawa Canggu. Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Bali, I Kadek Mudarta maosang, layanan puniki dados transportasi terintegrasi antar moda darat, laut miwah udara, sapisanan nes tekanan infrastruktur jalan tur efisiensi waktu. Rauh mangkin, pamargi saking bandara nuju Canggu muatang galah 1 kantos 2 jam, anutin kahanan lalu lintas. Yening proyek puniki sida mamargi, wantah muatang galah 30 menit. Studi kelayakan proyek sane kamargiang Universitas Udayana sampun tinas. Rauh mangkin, PT ASDP kantun nglanturang kajian detail engineering design utawi DED, sapisanan negepin prasarat perizinan. Rata-rata membutuhkan waktu antara 1 sampai 2 jam, dan kalau memang layanan ini nanti bisa terlaksana, diprediksi waktu tempuhnya kurang lebih akan mencapai sekitar 30 menit. Jadi ada penghematan waktu yang signifikan dalam perjalanan tersebut. Kalau berdasarkan timeline yang dipaparkan oleh Kementerian Perhubungan waktu rapat dengar pendapat dengan Komisi 5, tahun ini adalah penyelesaian perizinan dan detail engineering design. Kemudian, jika memang menunjukkan kelayakan, dilakukan proses pengadaan konstruksi. Dan kalau sesuai timeline, itu dibutuhkan kurang lebih fase konstruksi itu kurang lebih setahun. Sehingga diprediksi kalau semuanya berjalan lancar, pertengahan tahun 2027 proses konstruksinya akan selesai. Mudarta maosang, proyek puniki pacang dados wewenang pemerintah pusat, nglintangin Kementerian Perhubungan. Kawentenan water taxi kaaptiang nenten wantah dados selah pamargi ring kahanan macet, nanging taler panaut wisata anyar ring Bali. Winata, Bali TV. Indik pangarga plastik nincap. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamirsa, pemerintah marencana ngicénin stimulus majeng angga usaha miwah industri sané ngrasayang wesanan penincapan arga plastik. Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto maosang, pemerintah maprakanti sareng angga usaha maosang indik insentif nglintangin Satuan Tugas Percepatan Ekonomi Nasional. Kapanggih ring kantor Kemenko Perekonomian, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto maosang, pemerintah sareng angga usaha pacang mabligbagang indik rencana insentif nglintangin Satuan Tugas Percepatan Ekonomi Nasional. Sadurungnyané, pemerintah maosang indik penincapan arga plastik sangkaning nampénin pikobet pasokan bahan baku utama, inggih punika nafta saking Timur Tengah. Nafta inggih punika turunan minyak bumi sané anggén lakaran produksi plastik, resin, kantos karet. Raris Menteri Perdagangan Budi Santoso maosang, yéning konflik sané nglimbak ring wewidangan inucap dados piambeng pasokan bahan baku ke Indonesia. Karena saya beli berbagai macam jajanan udah mulai naik makanan. Besok kita akan bahas dalam rapat tim Satgas, ya. Jadi begitu. Di sini, Pak, besok rapat? Besok di sini. Pak, tapi untuk Satgas apa, Pak? Satgas Percepatan Perekonomian Nasional. Oh, itu yang termasuk debottlenecking. Yang baru itu ya, Pak? Yang baru. Ya. Tapi kira-kira stimulus yang bakal diberikan apa sih, Pak, yang mungkin dirancang? Tunggu besok baru mau dibahas. Pak, finansial di Bali itu seperti apa? Ya. Sajeroning naas penincapan arga plastik, pemerintah rawi mangkin kantun ngrereh genah pasokan anyar saking negara tiosan, sawatara pamargi sampun kamargiang sakadi ring India miwah Afrika tur maning Amerika Serikat. Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik efisiensi anggaran, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Jaga Baliné, jagat duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Dadi seru bilang wai, ngaé beli semangat makuliah. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Wakil Ketua 3 DPRD Buleleng, Kadek Widana, saking fraksi Partai Gerindra, sampun resmi ngwaliang samian kendaraan dinas. Pamargi inucap cihna sokongan ring kebijakan efisiensi anggaran pemerintahan daerah. Pinaka kasumakenan nyokong penghematan anggaran miwah kebijakan pusat indik efisiensi anggaran, Wakil Ketua 3 DPRD Buleleng, Kadek Widana, nyukserahang tetiga unit kendaraan dinas sane salami puniki dados fasilitas jabatan, inggih punika mobil dinas nomor polisi DK 800 U, mobil operasional DK 176 2 UU, saha sepeda motor operasional DK 6106 U, ngwaliang palinggihan inucap katureksain dados bukti sokongan efisiensi anggaran daerah. Kadek Widana ngaptiang, malarapan pamargi inucap sida dados imba majeng OPD utawi SKPD tiosan antuk ngwantu efisiensi sane kamargiang. Lianan punika, pemerintah kabupaten ngaptiang sida nglaksanayang efisiensi antuk ngirangin penyewaan mobil dinas 30 kantos 50%. Ini, itu sewa mobil dalam 1 tahun itu 8 miliar. Kalau kita ambil 50% aja lah. Memang sih aturannya sudah jelas bahwa kepala dinas atau kepala-kepala dinas itu kan dapat hak untuk mobil. Nah, kalau memang itu nanti dikurangin sedikit lah atau dikurangin 50%, kan ada 4 miliar yang bisa kita efisiensi. Itu salah satu contoh. Mungkin harus berani memerintahkan Pak Bupati. Pamargi inucap kaaptiang dados imba majeng pejabat sane lianan sajeroning ngutamayang efisiensi miwah optimalisasi aset milik daerah. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk pratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.